Panas banget lagi nih, panas. Aduh, mana sariawan ini, mulut bibir pada meletak ini. Sariawan. Oh, ditaruhin koyo ini. Bahaya apa kagak ya? Oh, puyeng ditaruhin poyo, ini sariawan taruhin poyo, bibir. Nah, mana panasnya penter banget ini. Aduh, mau ngadem dulu situ deh tuh. Nah. Aduh. Aduh, perih banget ini bibir gua pakai ginian. Aduh. Kagak enak makan, gak enak apa kalau sariawan. Canggih lagi dah. Assalamualaikum. Alah. Bang. Biarin aja nih. Iya. Itu ngapain tuh bibir? Ya ini sariawan. Sariawan. Iya. Masa sih? Iya. Apa koyo? Ini mau ngapain mau dicium gua? Coba saya coba. Oh, bangsat, siapa itu? Tong, mantep tong, mantep tong, tendangan tong. Ini tendangan itu. Buset, itu tendangannya. Lah, kenapa bang? Waduh, ada Bang Cakri lagi. Wah, bahaya ini. Tapi anak siapa sih itu lagi suwe banget lu. Tendang botol kena muka gua lu. Kurang ajar. Waduh, gua kabur dah. Mau banget tuh bocah siapa sih itu? Udah kabur oh, kencang banget no. Itu masih Pais itu bocahnya Poneneng. Bos itu kan segala aku tendang-tendang ke muka gua. Waduh, itu nggak apa-apa itu. Coba saya lihat. Lu ngapain emang? Nanya mulu. Enggak, saya penasaran itu. Kayak layar tancap itu. Coba coba lihat. Karyawan. Enggak, coba saya lihat coba. Ngapain sih? Ada yang luka kagak? Coba lihat dulu. Oh, karyawan ada-ada aja lo. Buset. Wow! Meletak kayak timun suri. Oh, sini tuh. Lo, ada-ada aja lu. Ah, bibir akan meletak kayak timun suri. Jadi pakai ginian koyo buat ituan gigi, Bang. Ada aja lagi. Sariawan pakai koyo. Ampun dah. Gimana orang perih banget perih. Pakai blau. Eh, buset kamu. Makanya, Bang, kalau tiap hari mandi, tiap pagi, alah basahin tuh kaki, basahin. Biar kentut kagak tapi bentak namanya. Aja lu. Itu. Jari yang saya gantiin. Aduh, sebentar Bang Sari, gua bingung. Ya, iya nggak apa-apa. Gua Ya. bingung bayarnya. Udah sini biarin. Ya. Tuh, aduh. Aduh, tuh. Masa ngaduk begitu caranya? Lah, lah. Ih, begini ngaduk mah. Mana? Ya Allah, nggak jadi orang. Wah, iya. Bebas itu teh kucing dulu. Kata kucing. Bang, Ya, bang, saya gua mau si Coco lah. kucing Ya. juga. Nyari si Coco dulu saya. Gua aman. Assalamualaikum. Salam. Woi. Woi. Itu jual apa itu? Bibirnya tutupin aja. Mulutnya bau apa ngapa itu mulut? Habis ke center ituan aqua mau bocah tadi. Buset, center mah bola Bang Cakra. Center aqua. Kalau ibarat kata mau udah jatuh ketiban tangga, udah sariawan ketiban botol. Wah, saya lihat itu bibirnya. Ini jangan dilihat-lihat mulu apa? Ah, Tadi gua udah beset sama gua tuh. Romanya tuh bibir gingsul. Lah, gingsul. gigi gitu mah. Gigi itu Lah mah. itu belah sini gede. Kalau gingsul mah tuh yang di pantat yang ada matanya. Itu mah bisul. Udah aja lagi. Aduh. Udah jadi gak? Jadi ayo. Ayo. Lu kemana? Mau main futsal, Bang. Futsal. Oh, Iya. Woi, ngomong pesan gua mana? Oh iya. pesanan apaan sih? Ini saya mau mesen cuci muka, Bang. Sabun. Iya, sabun cuci muka. Nih. Nih. Biar ganteng. Hmm. Ini bener ini. Iya itu. Itu biar ngapa kita kalau pakai itu? Ya, biar kagak pusing. Pusing. Coba bacain, Bang. Enggak, kali ini buat bisa buat sariawan nggak? Buset, ini buat muka. Buat muka. Buat muka nggak sih buat sariawan? Ini langsung ganteng nih gua nih. Ganteng. Nih lu habis main bola nih panas-panas, langsung cuci muka pakai ini. Terus ganteng tuh. Putih muka lu. Putih titik-titik. Bang, hah? Putih titik-titik. Kayak gua peta. Iya. Duh yuk. Eh, lu mau kemana? Mau latihan? Iya. Ini lu pada mau latihan futsal ini. Iya, Iya. Bang. Kalau lu latihan mulu, mah mendingan lu ngadu sama anak Pinang. Anak Pinang. Iya, mau nggak lu? Set mau lah. Kalau mau gua anterin. Kemarin aja anak kebun kosong no, sebantai langsung, Bang. Mana kebon kosong kalah. Iya. Lo bisa begitu, hebat banget lo. Nah, orang kagak ada penduduknya. Jadi kebon doang kosong Iya, lagi. iya, kagak ada penduduknya. Lu mau nggak? Gua adu sama anak pinang. Ya udah yuk. Gua mah kagak mau sama anak pinang. Emang nggak mau. Lah, anak pinang, kita gocek dia diam. Kita stekel dia diam. Lu mau emang? Ya, emang apa itu, diam aja dia. Mau lu tegasin lo Bang Cakra. Lu serius apa, Bang? Ya anak pinang, yang baru pada tumbuh. Bapak tumbuh, maksudnya anak-anak pohon pinang. Lah, buset.